Zina la Tati, ndira Mwana, ndira Mzimu Woyera. Amen. Kodi ukufuna ndikuchitire chiyani? Ambuye, ndikufuna ndizipenyanso. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba la Mulungu wa 33 pa chaka. Tateremu tangotsala ndi Mulungu mmodzi. Chifukwa la Mulungu likubwera ndi la Mulungu la Yesu Khristu Mfumu, kenaka tikutuluka tikulowa mu nyengo ina ya pachaka. Nyengo imene tiyambe ndi Adventi. Mawu athu a tsiku la lero akufuna atipatse chithunzithunzi chonena kuti Ambuye Yesu ali okonzeka. Ambuye Yesu amamvetsera mwachidwi, ngakhale ena ayike zitseko, ngakhale ena ayike zipupa zoti ife tisakumane naye. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Amakabeyo, mutu wa 1 ndime ya 11 kulekeza 15, 41 kulekeza 43, kudzawerenganso 54 kulekeza 57, kenako 62 kulekeza 64. Mukakhala ndi nthawi tangowerengani chapter chonsecho choyamba cha buku la Amakabeyo. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amese Kauma Somanje kuchokera ku St. John's the Baptist, Lilangwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu, Salimo 119, imodzi mwa masalimo atali kwambiri. Chilimbi chake tikuti, sungani moyo wanga chifukwa cha chikondi chanu chosasinthika, kuti nditsate malamulo anu. Timalephera nthawi zina kutsata malamulo a Ambuye chifukwa chonena kuti timanyodola chikondi chimene amationetsa. Nde tikasunga malamulo ake timvetsa zakuya kwa chikondi chake. Ndimapsa mtima kwambiri chifukwa cha anthu oyipa amene amaphwanya malamulo anu. Ngakhala anthu oyipa nditchere msampha, sindiyiwala malamulo anu. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino ndi monga mmene adalembera Luka woyera. Tili mutu wa 18 ndime ya 35 kulekeza 43. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Amakabeyo. Pa masiku amenewo, pakati pa Israeli padapezeka ena onyoza malamulo, ndipo adayamba kukopa anzawo ambiri. Ankati, tiyeni tikachite nawo chipangano anthu a mitundu ina imene tayandikana nawowa. Chifukwa kuyambira nthawi imene tidapatukana nawo, takhala tikupeza mavuto ambiri. Zimene ankanenazo anthuwo zidawakomera. Ena mwa iwo amene ankafunisisa zimenezo adapita kwa mfumu kukafotokoza. Mfumuyo idawalola kutsata miyambo ya anthu a mitundu inayo. Tsono ku Yerusalemu adamanga bwalo la masewera potsata mwambo wa mitundu inayo. Anthu aja adabisa chizindikiro cha kuwumbalidwa kwawo, nasiya chipangano choyera chija. Motero adagwirizana ndi akunja aja nkuzipereka ku zoyipa. Pambuyo pake mfumu idakhazikitsa lamulo m'dziko lake lonse lakuti anthu ake onse akhale amodzi, onse asiye miyambo imene inali yawoyawo. Tsono anthu a mitundu ina adalivomera lamulo la mfumulo, ndipo ngakhale anthu ambiri a ku Israeli nawonso adayamba kutsata chipembedzo chachilendo, na amapereka nsembe ku mafano, nkuyipitsa tsiku la Sabata lomwe. Tsiku la 15 la mwezi wa Kislevi, chaka cha 145, mfumu idamanga chosakaza chonyasa pa guwa la nsembe zopsereza. Anthu aja adamanganso maguwa amafano m'mizinda ya ku Yuda ndi m'midzi yake. Ankafukiza lubani m'makomo a nyumba ndi m'misewu. Mabuku onse a malamulo amene adawapeza adawang'amba nkuwatentha. Potsata chilamulo cha mfumu, aliyense amene wapezeka ali ndi buku la chipangano kapena akutsata malamulo ankamupha.
Komabe Aisraeli ambiri ankalimba mtima, nkumakana kudya chakudya chonyansa pa chipembedzo. Ankavomera akufa, osafuna kuziyipitsa ndi chakudya chonyansa kapena kuphwanya chipangano choyera. Motero ankaphedwa. Unalidi waukulu mkwiyo wa Mulungu umene udawagwera Aisraeli. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu ankayandikira ku Yeriko. Munthu wina wakhungu adakhala mphepete mwa msewu akupempha kwa anthu. Atamva anthu ambirimbiri akupita mu msewumo adafunsa kuti, kodi kuli chiyani? Adamuyankha kuti, kukupita Yesu wa ku Nazareti. Apo iye adanena mokweza mawu kuti, inu Yesu mwana wa Davide, mundichitire chifundo. Anthu amene anali patsogolo adazaza kwambiri adati, khala chete. Koma iye adafuwulira kuti, inu mwana wa Davide, chitireni chifundo. Yesu adalamula kuti abwere kwa iye. Atafika pafupi, Yesu adamufunsa kuti, kodi ukufuna ndikuchitire chiyani? Iye adati, Ambuye, ndikufuna ndizipenyanso. Yesu adamuwuza kuti, penya, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Nthawi yomweyo adapenyanso nayamba kutsata Yesu akuthokoza Mulungu. Anthu onse aja ataona zimenezi adatamanda Mulungu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera, Ambuye lero akutifunsa funso, ukufuna ndikuchitire chiyani? Taonani m'bale wathu mmene akuyankhira, Ambuye ndikufuna ndizipenyanso. Ndani mwa ife tsiku la lero sangakondwere Ambuye atamfunsa funso limeneli? Tibweranso ku Uthenga Wabwino, koma tiyambe ndi mawu athu oyamba. Buku loyamba, mutu oyamba wa buku la Amakabeyo muli nkhani yochititsa chidwi. Ndilanena kuti ngati Baibulo lanu mulibe buku la Amakabeyo, mudzifunse kuti ndi Baibulo lotani. Choyamba chimene tikumva ndi mfumu Antiochus imene tsopano yayamba kuzunza Akhristu. Zinthu zitatu zofunikira amene ndi maphunziro athu m'mawu oyamba. Choyambirira tikuona kuti Antiochusiyu amene wakhala ndende ku Roma, koma atatulutsidwa ndende adapita ndi kukatenga ufumu, koma atatenga ufumu adayamba kuzunza anzake. Wandende wapeza ufulu wayamba kuzunza anzake. Umu ndi mmene ulili moyo wathu. Choopsa kwambiri nchakuti ndi mmene ulili moyo wathu ambiri amene timakhulupirira, amene timadzitchula dzina loti Akhristu, amene timayimba masalimo, amene timalandira Ukaristiya, amene timakwera mapiri. Tikachoka mndende zathu zosiyanasiyana, tikamasulidwa, tikathandizidwa, tikachitiridwa chifundo, instead of reciprocating that, timakhala patsogolo kuzunza ena. Antiochus weni. Chachiwiri akuti adawakakamiza anthu kuphatikiza Ayuda kuti asiye zipembedzo zawo ndi kumapembedza chipembedzo chake sipokhapo ayi. Akuti adawapangitsa Ayuda kuti abise ngakhale chizindikiro cha chipangano amene anali oumbalidwa asaonekenso kuti ndi oumbalidwa. They were forced to hide their identities. Chizindikiro choyamba choti Satana afuna atisokoneze ndikufuna kuti ife Akhristu tizibisala, tisamadzionetse kuti ndife Akhristu. Ndi Akhristu fe tilipo ambirimbiri, koma ndiyankhule ngati kwa Akhristu achikatolika. Ndikangati kamene mwachita manyazi mumabisa identity yanu. Kandi kuvala kolona, ine ndimavala wanga ndi mmanja momwe ndi pachala pomwe. Ina amati bambo mumavala ringi ayi. This is ring rosary. Inde ndi ringi koma ringi yake ya kolona. Koma nkhani ndunena kuti Satana amatipangitsa kuti tiyambe kupanga manyazi kapena tibise makakathu amene timadziwika nawo ngati Akhristu. Taonani mdzina la ufulu
mdzina la umodzi, mwina masukulu athu ka achikatolika kanda mpingo wanji basi kuchotsa mitanda iyayi sitifuna kupanga offend iyayi. Don't hide your identity. Chachitatu akuti ankawapha amene amakana kupembedza fano lakero ankawapha. Today the devil Antiochus akuyimirira Satana. Lero Satana sakutipha physically ayi. He's toughening the body but killing our thinking capacity. Chimene akuchita Satana ndi chani? Akutipha munjira zimene sitingathe kuchita zabwino. Akutipha munjira zimene sitingathe kudzudzula. Akutipha munjira zimene sitingathe kumtumikira Ambuye. Mawu athu amumthenga wabwino. Tikuona mu maphunziro angapo titi asinkhe. Choyambirira tikumva kuti munthu wosaonayo ali kupempha kwa anthu koma atamva kuti pakudutsa Yesu akuti adachita chidwi. Timadziwa kuti uthenga wabwino uthenga ena amaulula kuti munthu ndi Bartimayo. Atamva kuti kukuchitika commotion adafunsa chikuchitika ndi chani. Ndi adamuwuza kuti kukudutsa Yesu. Atangomva za Yesu adachitapo kanthu. Tidanenanso chaka chatha pa mawu ngati omwewa. Tikamva pakuchitika za Yesu, tikamva za Mulungu, timachitapo kanthu. Nawa maphunziro athu atatu akuluakulu mu uthenga wabwino. Choyambirira tikuona kuti Bartimayo uyu wakhunguyu sadangoyimira ponena kuti Yesu ndamva za Yesu, akuti adayamba kucheza naye. He heard of Jesus, he asked something and he started dialoguing with Jesus. Inu Yesu ndichitireni chifundo. Ukufuna ndikuchitire chani? Ndikufuna ndizonanso mbuye wanga. Adayamba kucheza naye. Ndipo khapo pamene tayamba kucheza ndi Mulungu, pamene timadziwa chikondi chake, ndipo khapo pamene tayamba kucheza naye Yesu, pamene amaona zosowa zathu, amatipatsa zosowa zathu, amatipatsa mtendere wathu, amatipatsa chimwemwe chathu. Ambiri mwa ife tikufuna Ambuye atichitire zazikulu ngati Bartimayo, koma kusiyana kwathu sitimafuna kucheza naye Yesuyo. Ndetamvera mfundo yachiwiri. Akuti anthu ataona kuti Bartimayo wayamba kufuula, inu Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo. Akuti adayamba kumuzazira choka khala chete. Iye ndi adankira kufuulira. Kufikira nthawi imene Yesu adati ya itamulekana abwere kwa ine. Mulungu oko anthu ena atikire mabarriers amanena kuti come. Okuti takhala ochimwa chotani amati come. Nthawi zina timaweruzana poona Bartimayo mwa anthu ena. Yesu akukodola bwera kwa ine. Ine ndine m'bale wako, ine ndine Mulungu wako, ine ndine mbuye wako. Ndetanena kuti chisisi chake ndichonena kuti timuyandikire Ambuye Yesuyo. Taonani ubwino wake tikamuyandikira timamudziwa kuti Mulungu ndi ndani. Koyambirirako Bartimayo amafuula kuti Yesu wa ku Nazareti, mwana wa Davide. Koma Yesu atamufuula atacheza naye wafunsa kuti ndikuchitire chiyani? Ndakunena kuti Ambuye. Waiwala tsopano za mwana wa Davide zija, waiwala tsopano zongonena kuti Yesu chabe, kuti Ambuye. Meaning wamudziwa kuti tsopano ndi Mulungu. Poyamba amamuona ngati mneneri chabe, amamuona ngati mphunzitsi wamkulu chabe, koma apapo wafika poti wazindikira kuti ndi Mulungu. The closer we are to God, the closer we are to Jesus, the better we understand him. And tikamzindikira ndi kumtumikira ndithudi chimwemwe chidzakhala chathu. Paja woyenda ndi Ambuye amakhala ndi mtendere, amakhala ndi chimwemwe. Potsirizira Bartimayo wachitiridwa zazikulu. Anthu amuopseza, amuletsa, Ambuye atanena kuti mulekeni. Timamva muthenga wina adanena kuti pita fulumira akukuitana. Koma fundo yathu yotsirizira muthenga wabwino tikumva kuti Bartimayo adangochiritsidwa. Akuti adathokoza Mulungu sadayimire pompo, adayamba kumtsatira Yesu. Ambiri mwa ife Mulungu watichitira kale zambiri kwa basi. Watichiritsa, watikhululukira, watitonthoza, watiyanjanitsa ndi adani athu, watipulumutsa ku misampha yosiyanasiyana, watithandiza kuti zoopsa zisatichitikire. Nkutheka ena timathokoza koma sitintsata Ambuye. Nde pali ena sathokoza samtsata Ambuye. Yakwana nthawi yoti Ambuye akandichitira zazikulu ndizimtsata. Nyimbo yake zikhala yomwe ija. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. Funso akufunsa lero ndikuchitire chiyani? Tiye tonse aliyense poyang'ana zosowa zake tiyankhe kuti Ambuye atithandize tsiku la lero.
athandize mpingo wake, athandize banja lake, athandize atumiki ake, athandize moyo wanga, athandize dziko lathu. Ambuye tikufuna tizionaso. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.